кӗтсе илнӗшӗн питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Тайма пуҫ сире пурне те. Эпир халӗ сцена ҫине помощник члена Совета Федерации Федерального собрания Российской Федерации по Пензенской области Василия Кузьмича Бочкарева, председатель Совета Чувашской национальной культуры автономии города Пензы Щербаков Денис Александрович Александровича чӗнесшӗн. Ӑҫта-ши вӑл кунта? Салам пурне Вот, буду говорить по-русски. В общем, вот так вот. На 3 июля этого года планировалось мероприятие «Агадуй» провести областной «Агадуй» по поручению Василия Кузьмича. Вот, многие из вас, конечно, не знали, что я очень давно с ним работал, дружили. Вот, но, к сожалению, 22 июня этого года его не стало. Поэтому праздник мы отменили, проведем его скромно. Вот. И сейчас я попрошу минуту молчания вспомнить Василия Кузьмича и помолчать просто минуту молчания в память Василия Кузьмича. Общались, дружили. Вот, последний его звонок был за 3 часа до его смерти. Он просил меня, его помощника, первого помощника Александра Николаевича Князева, поехать в Чувашию на Агадуй. Вот. Ну, к сожалению, мы поехали позже. Он всегда улыбался, он очень много сделал для нашего региона и для нашего района. Вот мы сейчас пожинаем плоды, вот этот асфальт, все это самое, много сделал. И в связи с этим вот хочу выразить слова благодарности Союзу чувашской молодежи и, в частности, лично Олегу Цыпленкову. Олег Михайлович, прошу вас. Олег Михайлович пирӗн тӗнчипе паллӑ чунташ ертӳҫи, кинорежиссерсен Чӑваш Республикин кинорежиссерӗсен председателӗ. Ӑна эпир пурте-пурте хисеплетпӗр, чи сумлӑ ҫын. Айтӑр-ха пурте ӑна тӑвӑллӑн алӑ ҫупса сирӗн пата илсе килнӗшӗн тав тӑватпӑр. Ульяр, Олег Михайлович, Ульяр, 15 июля прошлого года, пӗлтӗр, 15 июльда Олег Михайлович, почетный президент Союза чувашской молодежи, она по решению Совета Союза чувашской молодежи назначил президентом Союза чувашской молодежи. Я этим горжусь. Вот они сегодня здесь, наши чуваши, наши братья, наши друзья. И сейчас праздник должен был быть намного больше, намного выше, намного лучше, но вот память, вот большой подарок от Василия Кузьмича по поручению его первого помощника Александра Николаевича Князева. Очень, этих книг очень мало. Дар от имени Василия Кузьмича Союза чувашской молодежи. Эпир чӑвашсем. Пирӗн ҫапла пурӑнмалла, туслӑ, эпир телейлӗ пулатпӑр. Дружно и всегда друг друга поддерживать. Спасибо, что вы сегодня пришли. Спасибо большое. И хотелось бы сейчас пару слов Олег Михайловичу и потом... Где у нас Анатолий Петрович? Хозяин деревни. Молодой хозяин деревни, которого мы любим и уважаем. Глава всех глав всего района. Давай. Олег Михайлович и Анатолий Петрович, ну-ка, слово сказали, народ пожелали, и вперед работать вместе все. Ну, хисеплӗ халӑх, ял хуҫисем, хӑнасем, мӗн тӑвас тейӗн те пурнӑҫ ҫапла ӗнтӗ вӑл. Вилеҫ, ҫуралаҫ. Чӗрри чӗррипех ӗнтӗ вӑл. Пирӗн те пурнӑҫ малалла пырать. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ эсир хӑвӑрӑн область пуҫлӑхне манмастӑр, хисеплетӗр. Кашни калас пулать ӗнтӗ Раҫҫейре кашни эпир ӗнтӗ кӑҫал 27-мӗш хут тухнӑ чун-ҫӳреве. Астӑватӑр пуль, 2010 ҫултаччӗ эпир пӗрремӗш хут Дагестана кайнӑ-ҫке, сирӗн ялта пулнӑччӗ эпир, чун-ҫӳревҫӗсем. Пӗлтӗр ӗнтӗ эпир Азербайджанпа Иран чиккине ҫитсе унта Биля-Сувар текен хулара юпа лартрӑмӑр. Кӑҫал ӗнтӗ пирӗн Фанагорине ҫитсе вӑл Керчь ҫурутравӗ ҫинче вырнаҫнӑ. Ҫиччӗмӗш ӗмӗрте Кавказра вырнаҫнӑ Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗн тӗп хули пулнӑ. Ҫавӑнта ҫитсе эпир ваттисене асӑнса така пусасшӑн. Такине ӗнтӗ пире кунтан парса яратпӑр терӗҫ. Вӑл сирӗн ятпа ӗнтӗ пусатпӑр ӑна эпир пӗтӗм чӑваш халӑхӗ ячӗпе пусатпӑр. Тата ҫавӑнта асӑнмалӑх ҫакӑнта ҫиччӗмӗш ӗмӗрте пӑлхарсен Аслӑ Пӑлхар патшалӑхӗн тӗп хули Фанагори пулнӑ тесен те питӗ чаплӑ чул хӑми унта хуратпӑр эпир. Вот пӗрремӗш ӗнтӗ тухнӑ чухне эпир Митта Ваҫлей вилтӑпри ҫинче пултӑмӑр, Геннадий Николаевич Айхи вилтӑпри ҫинче пултӑмӑр, Тикеш хулашӗнче пултӑмӑр, вара ӗнер каҫпа сирӗн пата ҫитрӗмӗр. Пире кунта тӗлӗнмелле чаплӑ хӑнасене кӗтнӗ пек ӗнтӗ упутсене кӗтсе илнӗ пек кӗтсе илчӗҫ ҫӑкӑр-тӑварпа юрласа. Унсӑр пуҫне пире валли питӗ чаплӑ вырӑнта, ҫӑтмах пек хитре вырӑнта вӗсем хатӗрлесе хунӑ апат-ҫимӗҫ те, ӗҫмелли те, унта канмалли те. Эпир тӗлӗнмелле ирччен юрланӑ, ташланӑ. Сирӗн ял ӗнтӗ пирӗншӗн вӑл ҫавӑн пекех яланлӑха питӗ ырӑ вырӑн пек тӑрса юлать. Кунта ӗнтӗ кӑшкӑна каласа парасшӑн халь пурте ыйтрӗҫ ҫак кепкӑсем пирки тата чунташ мӗн тенине пӗлтернине. Чунташ ҫак ӗнтӗ пирӗн чун ҫӳрев тетпӗр вӑл вырӑсла паломничество по историческим и памятным местам чувашского народа и Волжской Болгарии тетпӗр ӗнтӗ. Эпир 27 ҫул хушшинче ӗнтӗ нумай ҫӗрте пултӑмӑр. Кӑшта ӗлӗк сӗм-авал пирӗн асаттесем ҫӳренӗ, кӑшта пирӗн хуласем пулнӑ, патшалӑхсем пулнӑ. Ҫав вырӑна ҫитсе асӑнмалӑх ӗнтӗ эпир вӗсене асӑнатпӑр тата юпасем лартса тухнӑ ӗнтӗ. Горный Алтая та ҫитнӗ эпир, Пушкӑртстанра та, Тутарстанра та, Дагестанра икӗ хут, Азербайджанра, вот кӑҫал ӗнтӗ вот Фанагоринче. Ҫак чун-ҫӳреве хутшӑнакансене вара Чунташ текен хисеплӗ ят паратпӑр эпир. Вот хыҫалта эпир ҫырса хунӑ вӑл Чунташ, урӑхла каласан ӗнтӗ вӑл вот мӑсӑльмансен, юнашар пурӑнакан тутарсен кам та кам Меккӑна кайса килет, хадж тӑвать, ҫапла паломничество Меккӑна. Вӗсене вара вӗсем хисеплӗ ят параҫҫӗ хаджи. Пирӗн те вӑл хӑйне евӗрлӗ ӗнтӗ Мекка, хӑйне евӗрлӗ пирӗн паломничество ӗнтӗ чӑн малтанах ӗмӗрхи авалхи асаттесен вырӑнӗсем. Тӗлӗнмелле вӑйлӑ патшалӑхсем пулнӑ пирӗн. Пирӗн тӗлӗнмелле хӑватлӑ истори. Эпир халӗ те тӗлӗнмелле вӑйлӑ хӑватлӑ халӑх. Эпир хамӑр питӗ тирпейлӗ, интеллигентлӑ тата кӑкӑртан шаккама юратнинипе кӑна ҫакӑн пек каламаппӑр. А вот Раҫҫейре мӗн чул халӑх пурӑнать, никам та пирӗн пек ҫакӑн ҫапларах чун ҫӳревсем ӗлӗкхи авалхи вырӑна йӗркелеймеҫҫӗ. Вӗсем тутарсем те калӑпӑр, пушкӑртсемпе те калаҫатӑп, тӗлӗнеҫ. Ну, эсир чӑвашсем вӑйлӑ халӑх ӗҫ-ха теҫ. Эпир те ун пек пуҫтараймапӑр. Эпир мӗншӗн тесен ҫак чун ҫӳреве хамӑр укҫасемпе каятпӑр. Пире патшалӑх та никам та пулӑшмасть. Автобусшӑн та калӑпӑр, ытти япаласемшӗн те пӗтӗмпех йӗркелӳҫӗсемшӗн эпир кашнийӗшӗн халь аслисем вуншар пин тенкӗ укҫа пуҫтарнӑ ҫакӑнта каяс тесе. Вот ҫавӑнпа та вӗсем кашни чун-ҫӳревҫӗ вӗсем хисепе тивӗҫлӗ. Кӗскен кӑна ҫак чунташ пирки каларӑм, ҫак пирӗн символика пирки. Ку ӗнтӗ чӑваш ҫамрӑкӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн символики. Вӑл кунта куратӑр сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑр. Сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑр пулать ун икӗ тӑваткӑл Пӗр тӑваткӑл тепӗр тӑваткӑл ҫине ларсан. Мӗншӗн тӑваткӑл? Мӗншӗн тесен чӑвашсем тӗнчене курнӑ пӗр тӑват кӗтеслӗх пек. Вот эпир ку тӗнчере пурӑнатпӑр, ку тӗнче вӑл пӗр тӑват кӗтеслӗх. Кайран эпир вилетпӗр те пирӗн чунсем лекеҫҫӗ тепӗр тӗнчене. Ҫапла-ҫке? Вӑл тепӗр тӑват кӗтеслӗх. Вара хуран та пулса тӑрать вара сакӑр кӗтеслӗ. Унсӑр пуҫне вӑл хӗвел палли те ҫакӑн пек. Сакӑр кӗтеслӗ ҫӑлтӑр вӑл пирӗн чӑвашсене аса илтерсе тӑни астӑвӑр. Эпир ҫак тӗнчере кӑна пурӑнмастпӑр. Хӑҫан та пулсан эпир лекетпӗр тепӗр тӗнчене, вара ун ҫине пирӗн явап тытмалла пулать. Мӗнле пурӑннӑ эпир ҫак тӗнчере, лайӑх тытни хамӑра, мӗн тунӑ эпир халӑхшӑн, хамӑршӑн кӑна тӑрӑшни е, калӑпӑр, халӑха та мӗн те пулин ырри тума тӑрӑшнӑ. Ҫавна пӗлтерет. Ҫакӑн варринче чӑваш халӑх эрешӗ пек ку ҫеҫпӗл чечек. Эпир ӑна малтан чечек кӑна тесе каласшӑнччӗ, анчах та ҫеҫпӗл чечек тесе калатпӑр. Мӗншӗн тесен эпир хамӑрӑн тӗп идеологсенчен пӗрне Ҫеҫпӗл Мишшине куратпӑр. Вӑхӑт ҫитӗ, чӑваш чӗлхи тимӗр татӗ тенӗ. Вот ҫав сӑмахсем вӗсем Ҫеҫпӗл тата хастарлӑ, хытӑ-тумлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем, вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр пурнӑҫ утсен. Вот ҫав сӑмахсем тата ытти нумай-нумай япала пирӗншӗн хавхалантаракан тата пире тӗллев паракан сӑмахсем. Ҫак ӗнтӗ аялти роб, вӑл ҫак чечекӗн тымарӗ. Вӑл ӗнтӗ пӗлтерсе тӑрать, эпир пирӗн тымарсем тарӑн, эпир пирӗн истори, хамӑрӑн тӗн, хамӑрӑн йӑла-йӗрке, хамӑрӑн чӗлхе пур. Вӗсем пире вӑй парса тӑраҫҫӗ. Енчен те пирӗн ҫак тымарсем типрӗҫ пулсан, урӑхла каласан, чӗлхе пӗтрӗ-тӗк пирӗн, вара пирӗн тымар пӗтет. Вӑт эп халь кунта куратӑп, эсир ачасемпе пурте вырӑсла калаҫатӑр. А вот вӑл пӗлтерет, эсир хӑвӑра хӑвӑр тымара тататӑр эсир. Вӗсем пирӗн тымарсем, вӗсем ӳссе ҫитеҫ те, вӗсем мӗн чӑваш пулас-и? Ҫук. Эсир вӑл тымарне каснӑ. Ун пирки мансан кайӑр. А кунта икӗ ҫулҫӑ, икӗ ҫулҫӑ, пӗр ҫулҫи пӗлтерет арҫынсем, йӗкӗтсем, тепӗр ҫулҫи хӗрсем, хӗрарӑмсем. Иккӗ. Вара вӗсем варринче ку пулас чечек, бутон. Пулас тетек. Урӑхла каласан, пирӗн ӗнтӗ вӑл питӗ ырӑ символика. Ӗмӗрхи аваллӑхпа ҫыхӑнса тӑни, хальхи пурнӑҫ тата малашне пуласлӑха ӑнтӑлни. Вот ҫакӑн пек символика питӗ ырӑ вӑл пирӗн. Эпир кашни халӑхӑн хӑйӗн ӗнтӗ идеологи пур. Кашни халӑх пӗр-пӗр хӑш-пӗр халӑхсем савӑнаҫҫӗ. Эпир тӗнчене хӑрататпӑр тесе, теприсем савӑнаҫҫӗ. Суту-илӳпе пӗтӗм тӗнче ярса илтӗмӗр тесе кашни халӑх хӑйӗн савӑнӑҫ. Чӑваш мӗншӗн савӑнать? Чӑваш философи, идеологи чӑваш такмакӗнче. Никама та ним те туман, ҫавӑнпа савӑнмалла тетпӗр. Вот пирӗн чи пысӑк савӑнӑҫ, никама та усал тумалла мар, пуринпе те лайӑх, ырӑ ӗҫ тумалла, вара эпир савӑнатпӑр ҫавӑншӑн. Вот ҫакӑн пек пурӑнар, юрать-и малашне те. Тав сире кӗтсе Ну тата кӑш ял пуҫлӑхне парасшӑн тата паллӑ ҫынсене пиртен асӑнмалӑх хӑвӑр шутласа парнесем парӑр, юрать-и? Выросла Так, уважаемые односельчане, дорогие гости, рад приветствовать вас на сегодняшнем празднике. Сегодняшний праздник – это своего рода единение народа. Если мы будем вместе, то, соответственно, у нас народ-то будет сильный. Самое главное – помогать друг другу, так как народ у нас разбросан по всей России. Вот, и обязательно помогать. И тогда нас все будут уважать и с нами считаться. Халӗ ӗнтӗ пиртен йышӑнӑр питӗ хӑватлӑ, чаплӑ, тӗлӗнмелле асамлӑ концерт. Тӑрӑш. Ӗлӗк-авал кашни чӑваш ялта ӗҫ пуҫлас умӗн мӗнле кӗвӗсем каланӑ, мӗнле юрӑсем юрланӑ. Вӗт темле ӗҫ пуҫлас чухне те юрӑ юрланӑ. Асран кайми аки-сухи юррине юрланӑ. Халӑх пуҫтарас тесе нимене юррине юрланӑ. Ӗҫне пӗтерсен вара савӑннӑ, ташланӑ. Кашни ӗҫе пуҫарас умӗн, калӑпӑр, ир ҫинче кашни ялта кӗтӳ тухать, кӗтӳ умӗнче кам утать-ха? Кӗтӳҫӗ утать. Мӗн калать-ха вӑл, кӗтӳҫӗ? Кӗтӳҫӗ шӑхлич каласа пырать. Халь ӗнтӗ ҫав авалхи йӑлапа Авалхи кӗвӗ хатӗрӗсен сассисем пирӗн ялта чакса карӗҫ пулсассӑн та ҫак уява ҫав сасӑсемпе пуҫлас килет. Итлесе пӑхӑр чи малтанах ҫак кӗтӳҫ шӑхлич сассине. Хурлӑхлӑ кӗвӗсем хыҫҫӑн савӑннӑ чухне савӑнӑҫ кӗввисем кайнӑ. Ку шӑхлич сасси пулчӗ. Чӑвашӑн тӗрлӗ-тӗрлӗ хатӗрсем пулнӑ тесе каларӑм ӗнтӗ. Ҫакӑн пек хатӗр вӑл, най. Ҫак ная хамӑн карта хыҫӗнче ӳсекен хӑмӑшран тунӑскер. Кашни ялтах ҫавӑн пек кӗпҫе евӗрлӗ ҫитӗнекен курӑксенчен кӗвӗ хатӗрӗсем тунӑ. Кӗвӗ каланӑ, ташланӑ, савӑннӑ. Йӑла-йӗрки туса пынӑ чухне чӑвашсем асамлӑ кӗвӗсем каланӑ. Асамлӑ кӗввисем вара шӑпӑр каланӑ. Тепӗр кӗвӗ хатӗрӗ бархан ятлӑскер. Ку вӑл шӑпӑр сассине халь итлеме пултаратӑр. Бархан сассийӗ. Вӑл йӑла йӗркисене туса пынӑ чухне ҫак шӑпӑрпа пӗрле каланӑ япала. Ҫавӑнпа йӑла йӗркисене пӗтерес тесе ял тӑрӑх ҫӳренӗ, ҫавсене ҫӗмӗрсе пӗтернӗ хӑй вӑхӑтӗнче. Ҫавӑнпа пирӗн патра сахал юлнӑ вӑл. Вика. Сирӗн умӑрта чӑвашсен паллӑ авалхи кӗвви кӗвӗ хатӗрӗсене хатӗрлекен, килте ӑсталакан, хӑйӗн ӑсталӑхне кӑтартакан Хумерек Микулайӗ пулчӗ. Халӗ сцена ҫине тӑватӑ пике. Ҫамрӑксен паллӑ ташӑ ушкӑнӗ «Калинка», балетмейстерӗ Петрова Ирина Витальевна Васильевна. ятне тивӗҫнӗ юрӑпа ансамблӗ Шуракӑш ҫырла пиҫнӗ, пиҫсе ҫитнӗ вӑхӑтра ансамбль руководителӗ Александров Владимир Михайлович. Ҫырла пиҫсе ҫитнӗ вӑхӑтра, вӑхӑтра, вӑхӑтра вӑрмана каймасӑр юлас мар, юлас мар, юлас мар. Килтӗмӗр вӗт пухӑнтӑмӑр, тӑван савӑнар. Килтӗмӗр вӗт пухӑнтӑмӑр, тӑван савӑнар. Тӑвансемпе пӗрле пухӑннӑ чух, пухӑннӑ чух, пухӑннӑ чух юрласа савмасӑр каяс мар, каяс мар, каяс мар. Килтӗмӗр вӗт пухӑнтӑмӑр, тӑван савӑнар. Килтӗмӗр вӗт пухӑнтӑмӑр, тӑван савӑнар. Пӗрлешсе ҫинӗ вӑхӑтра, вӑхӑтра, вӑхӑтра тӑвансемпе чунӑм савӑнчӗ, савӑнчӗ, савӑнчӗ. Килтӗмӗр вӗт пухӑнтӑмӑр, тӑван савӑнар. Килтӗмӗр вӗт пухӑнтӑмӑр, тӑван савӑнар. Хамӑр тӑвансенчен уйрӑлнӑ чух, уйрӑлнӑ чух, уйрӑлнӑ чух, чун хурланчӗ, куҫӑм шывланчӗ, шывланчӗ, шывланчӗ. Каятпӑр вӗт уйрӑлатпӑр, тӑван ӑсатӑр. Каятпӑр вӗт уйрӑлатпӑр, тӑван ӑсатӑр. Парӑшӗсем улӑхра, ӗҫлере куккукӗсем. Парӑшӗсем улӑхра, ӗҫлере куккукӗсем. Сас параҫҫӗ шӑплӑхра, шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫсем. Сас параҫҫӗ шӑплӑхра, шӑнкӑр-шӑнкӑр ҫӑлкуҫсем. Шӑнкӑр ҫӑлкуҫ сассине савни пулли терӗм-ши? Шӑнкӑр ҫӑлкуҫ сассине савни пулли терӗм-ши? Тухрӑм сада каҫхине, ах, ытла кӗттерӗм-ши? Тухрӑм сада каҫхине, ах, ытла кӗттерӗм-ши? Шурӑ ҫӗмӗрт айӗнче шӑппӑн-шӑппӑн юрлать. Шурӑ ҫӗмӗрт айӗнче шӑппӑн-шӑппӑн юрлать. Лӑпкӑ ӑшӑ каҫсенче шӑпчӑк чунлӗ пулать. Лӑпкӑ ӑшӑ каҫсенче шӑпчӑк чунлӗ пулать. Ҫырмара лапара саркайнӑ вара, ҫырмара лапара саркайнӑ вара, Эпир ваша тусасында веселый голавара, эпир ваша тусасында веселый голавара. А юрлари юррине алла-аллӑн тытӑнса, а юрлари юррине алла-аллӑн тытӑнса, ай ташлари ташшине хирӗҫ пӑхса йӑл кулса, ай ташлари ташшине хирӗҫ пӑхса йӑл кулса. Ши-ши, ши вара, ҫумӑр ҫӑвать-ши вара, эпир кунта ташланӑшӑн намӑс пулать-ши вара, ши. Якуш, якуш, шумала, ҫын тӗлӗнсе тӑмалла. Якуш, якуш, шумала, ҫын тӗлӗнсе тӑмалла. Тапӑр-тапӑр тумалла, чӗркесленсе тӑмалла. Тапӑр-тапӑр тумалла, чӗркесленсе тӑмалла. Эй, тусӑм, яра пар, пушмакран вутӑларса. Эй, тусӑм, яра пар, пушмакран вутӑларса. Пиркекене тарӑхтар, пултарулӑх кӑтартса. Пиркекене тарӑхтар, пултарулӑх кӑтартса. Ши-ши, ши вара, ҫумӑр ҫӑвать ши вара. Эпир кунта ташланӑшӑн намӑс пулать ши вара. Ши. Атя, тусӑм, яра пар, яра пар та тара пар. Атя, тусӑм, яра пар, яра пар та тара пар. Маттур! Ӑҫта-ши шура вӗҫсем шыва хирӗҫ ишекен? Ӑҫта-ши шура вӗҫсем шыва хирӗҫ ишекен? Акӑнта ҫакӑнта анлӑ Атӑл варринче, акӑнта ҫакӑнта анлӑ Атӑл варринче. Ӑҫта-ши тӑванӗсем пире кӗтсе илекен? Ӑҫта-ши тӑванӗсем пире кӗтсе илекен? Акӑнта ҫакӑнта Выславӑхра умӗнче, акӑнта ҫакӑнта Выславӑхра умӗнче. Ӑҫта-ши тӑванӗсем пире хӑна тӑвакан? Ӑҫта-ши тӑванӗсем пире хӑна тӑвакан? Акӑнта ҫакӑнта тулли кӗреке умӗнче, акӑнта ҫакӑнта тулли кӗреке умӗнче. Ӑҫта-ши шӑпчӑкӗ хитре саспа юрлакан? Ӑҫта-ши шӑпчӑкӗ хитре саспа юрлакан? Антунта ҫакӑнта тӑван пахчи умӗнче, Антунта ҫакӑнта тӑван пахчи умӗнче. Ӑҫта-ши тӑванӗсем юр юрласа ташлакан? Ӑҫта-ши тӑванӗсем юр юрласа ташлакан? Антунта ҫакӑнта тӑван урай варринче, Антунта ҫакӑнта тӑван урай варринче. Ӑҫта-ши тӑванӗсем пире сапса яракан? Ӑҫта-ши тӑванӗсем пире сапса яракан? Антунта ҫакӑнта хӑялӑхӗ умӗнче, Антунта ҫакӑнта хӑялӑхӗ умӗнче, Антунта ҫакӑнта хӑялӑхӗ умӗнче, Антунта ҫакӑнта хӑялӑхӗ умӗнче. Ӑҫта-ши шуракӑшсем, юрӑ сире пурин те чунӑмӑрсене питӗ тыткӑнларӗ пулӗ тесе шутлатпӑр. Балетмейстерӗ Петрова Ирина Васильевна, руководителӗ Александров Владимир Михайлович. Ман пӗрле ларасчӗ Виталий Романов, сӑвви те, юрри те авторӑн. Ырӑ кун пурне те, уяв ячӗпе сире те. Ҫӳҫ хумне мана ачашлать, Ҫывӑрнӑ чухне ман хураллаҫҫӗ. Ҫывӑрнӑ чухне ман хураллаҫҫӗ, ман хураллаҫҫӗ. Сан сар манӑн ачашласчӗ, манӑн ачашласчӗ. Куҫсенче манӑн ялт пулас, Каҫӑн мана телей шырасчӗ. Каҫӑн мана телей шырасчӗ, мана телей шырасчӗ. Санӑн куҫсенче манӑн ят пуласчӗ, манӑн ят пуласчӗ. пӗлесчӗ. Шанчӑк мана пуласси, манса килчӗ, ман пӗрле ларасчӗ. Пӗрен манса килчӗ, ман пӗрле ларасчӗ, ман пӗрле ларасчӗ. Шанчӑк мана пуласчӗ, шанчӑк мана пуласчӗ. Уявра кашни ҫын ташлатӑр, юрлатӑр, савӑнтӑр, савӑнӑҫ ташши «Калинка» ансамбль ташласа парать сире. Туба, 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 да. Хазы мура хушла ташла штелели малы ябалы. Мотор! Пӗтӗм чӑвашсен кӗмӗл сасӑ конкурсӑн лауреачӗ Светлана Меречен такмаксемпе сирӗн пата васкать. Балетмейстерӗ Петрова Ирина Васильевна. Шел пулчӗ сирӗн умӑрта. Пирӗн юратнӑ, тӗнчипе паллӑ сӑвӑҫ Раиса Сарпи сирӗн патра хӑнара. Хапӑл туса кӗтсе илсемӗрччӗ ӑна тӑвансем. Чаплӑ ял, шӑрттанлӑ. Шӑрттанлӑ шывӗсем, шӑрттанлӑ. Чаплӑ ял, шӑрттанлӑ. Шӑрттанлӑ шывӗсем, шӑрттанлӑ. Уй-хирӗсем тӳпе пек анлӑ. Ҫынсем улпутсемпе пӗр танлӑ. Кунта чӑн чӑвашсем пурнаҫҫӗ, хӗвел пайӑркилле курнаҫҫӗ, турӑсем пек шеп калаҫаҫҫӗ, пирӗшти евӗрех юрлаҫҫӗ. Шӑрттанлӑх ҫӑтмахне кӗретӗн, тӗлӗннипе халпа вӗретӗн. Кермен ҫуртсем ӗрет-ӗретӗн, ҫакне туйса чунпа хӗретӗн. Ӳс, сарӑл, тетӗклен ҫӑрттанлӑ, санпа эпир чунпа тӑванлӑ. Ҫӑрттанлӑ ял пуҫне мухтав, чунтан та чӗререн чыс тав. Хаклӑ тӑванӑмсем, сире юратса хисеплесе хамӑн юрӑсене сӑн кӗвви те хамӑн вырӑсла та чӑвашла та пулччӑр сире парне, юрлӑр, савӑнӑр. Ҫакӑнта ҫапла сӑввине ҫырса хутӑм, ал пусрӑм. Асӑнмалӑх автортан чунташ ҫулӗпе тӗнче курма тухнӑ Раиса Сарпирен ҫӑрттанлӑхсене пехиллесе ырӑ тав туса паянхи кун чысне палӑртнӑ. Сирӗн калама ҫук чаплӑ ансамбле пӗлетпӗр, пӗтӗм халӑх сирӗн юрлама ӑста, сирӗн ятпа манӑн юрӑсем янрасан эпӗ питӗ-питӗ телейлӗ шутлатӑп хамӑн. Ҫакна каласа Ҫамрӑклансемпе ҫӳресе хам миҫене те манса кайнӑ. Кӗҫӗр палаткӑра тӗлӗнсе каймалла лайӑх ҫывӑрнӑ, вӑранса кайрӑм. Ӗнер ташланӑ ҫурҫӗр иртиччен урасене туйми ҫывӑрма та пӗр тӗлӗк курмасӑр питӗ лайӑх ҫывӑрнӑ. Мӗнле чаплӑ вырӑна сире Турӑ пехилленӗ пурӑнма, савӑнма, пире те килсе ҫӳреме питӗ кӑмӑллӑ. Эп кунта пӗрремӗш мар, нумай ҫул каялла килнӗччӗ. Питӗ ҫакӑнта халь те килмеллине пӗлсен калама ҫук савӑнтӑм. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек чаплӑ ҫул ҫӳреве илсе тухса чуна ҫӗклеме хавас туса панӑшӑн пирӗн ертӳҫе Олег Цыпленкова эпӗ ҫӗре ҫитиччен пуҫа тайса тав тӑвасшӑн тата ҫакна каласа хӑварасшӑн. Манӑн асра кӗнеке. Ҫак вӑл кӗнӗ чун, кӗнӗ ҫак кӗнекене. Паян парнелерӗҫ ӑна. Тӑнӑ тӑман Виталий Романов Ӗмӗт хунавӗ ятлӑ кӗнекене парнелерӗҫ. Кунта Мухтав юрри иксӗмӗр виҫӗ ҫул каялла Дагестанра ҫырнӑ юрӑ. Пӗтӗм Дагестан халӑхне тӗлӗнтерсе хӑвартӑмӑр. Вӗсем телевизорпа кӑтартрӗҫ. Питӗ маттур. Пирӗн ушкӑнри ҫынсем, композиторсем, сӑвӑҫсем, артистсем хӑвӑрах курса паян савӑнтӑр. Манӑн Ҫак сӑвва вуласа хӑварас килет. Туслӑх юрри. Мӗншӗн тесен паянхи кунпа та вӑл питӗ килӗшӳллӗ. Сар хӗвел ялкӑшать тӳпере, шевлине сапалать ҫӗр ҫине. Пирӗн туслӑх ҫиҫет чӗрере, ӑшшине сапалать ҫӗр ҫине. Анлӑ Атӑл юхать каҫхине, вӑйлатса ун хӑватлӑ хумне. Ирхине, кӑнтӑрла каҫхине вӑйлатар хамӑр туслӑх хумне. Сар хӗвел сӳнес ҫук ҫӳллӗ тӳпере, пирӗн туслӑх сӳнмест чӗрере. Алла-аллӑн утар малалла, ҫӗклесе туслӑхпа вӑй-хала. Паянхи кунпа питӗ килӗшӳллӗ. Сирӗн ял ҫинчен те, пирӗн чӗресенче тата сӑвӑсем ҫуралӗҫ, ҫӗнӗ юрӑсем ҫуралӗҫ. Чыс та мухтав сире тепӗр хут. Сирӗн пата тата килсе ҫӳрер хӑвӑр та Шупашкара. Пирӗн пата хӑнана пырса ҫӳрер. Тавтапуҫ сире. Мӗнле хӑватлӑ Сарпи сӑввисем, мӗнле хӑватлӑ ун сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсем итлесемӗрччӗ. Халӗ унӑн сӑввипе ҫырнӑ «Телейлӗ ачалӑх» юрра юрлаканӗ Роза Кольцова. Пирӗн чунташсем хушшинче юрӑҫсем те, ташӑҫӑсем те, ӳнерҫӗсем те, скульпторсем те пур. Халӗ сире саламлама тӗнчипе паллӑ культура ӗҫченӗ, скульптор Николай Кондрашкин васкать. Здравствуйте, дорогие земляки. Илтӗнет. Илтӗнет-и калаҫни? Сывлӑх сунатӑп, тӑвансем. Аман, аман. Чӑваш халӑхӗ чӑнах та пысӑк та пуян, паттӑр халӑх пулнӑ ӗлӗкех терӗмӗр ӗнтӗ. Пӑлхар чӑваш халӑхӗ темелле ӗнтӗ. Если эпир калапӑр-тӑк, ученӑйсен уже доказали, эпир болгары-чуваши. Вот. Халӗ кунта килтӗмӗр эпир попутно пулать ӗнтӗ ҫав Пӑлхар ҫӗршывне капӑр. Олег Михайлович каласа пачӗ ун пирки ав сире. Вот. Эпир те ҫавӑн пек чӑвашӑн, чӑваш пӑлхар халӑхӗн пысӑк ячӗсене сыхласа хӑварас енӗпе ӗҫлетпӗр давно ӗнтӗ. Ҫӗре ҫити памятник лартнӑ, наверное, хам пурнӑҫра студентра студент пулнӑ тӳнех лартма тытӑннӑччӗ вӑл япаласене. Чӑвашӑн пысӑк писателӗсене, поэчӗсене, ученӑйсем пур, военачальникӗсем пур. Ҫавӑнпа эп кунта пӑхап сирӗн пысӑк ял, пысӑк ҫынсем пур, калаҫрӑм та, калаҫ маннӑ ҫынсем пур. Вӗсен ячӗсене кӑштӑ йӑтма ҫавӑн пек хотя бы ҫак стена ҫине памятная доска ҫакса хума пулать. Вӑл в виде подарка может оказаться, потому что, как правило, укҫа ҫук тепӗр. Укҫа ҫинче кӑна ӗҫ тӑмасть. Главное, желание пултӑр. Желание пулсан япалине тума пулать. Эпир Фанагорине ҫитсе ҫавӑн пек памятный плита ҫакса хурасшӑн. Вӑл япала пирки давно калаҫатпӑр. Начало положено, есть предводители, есть организаторы, которые все это решили. Я думаю, у нас все получится, если мы вместе возьмемся за это дело. Ҫавӑнпа атьӑр ӗҫлер, пӗрле тӑвар, пӗрле чӑвашӑн юррисене, халапӗсене сыхласа хӑварар. И хамӑр тата ҫиелтен привносить надо в эту культуру. Спасибо. Сывлӑх пурсӑра. Пользуясь моментом, хочу подарить свою очередную книгу. Это моя 21 книга. Ку хӗвел ачисем тесе заголовок. Эп кӑна подарить тӑвасшӑн известному спонсору, президенту Совета чувашской национальной культуры. Ӗнер паллашрӑмӑр, вӑл ман кӑмӑла карӗ. Пысӑк ӗҫсем тӑвать, маттур. Ну, пӗлетӗр, ӑҫта вӑл? Денис. Тех тӑнӑ ҫавӑнпа та эпӗ сире халӗ тапӑрти ташши парнелесшӗн. Тапӑрти тапӑртатса тӑрӑр-ха хӗрсем пирӗн хӑнасем умӗнче, пирӗн тӑвансем умӗнче. хитре вӑл илемлӗ ачалӑх, ташӑпа та юрӑпа. Пензӑра пурӑнакан чӑвашсем патне инҫетрен-инҫетрен, Иркутск хулинчен Тимофеева Полина ҫитрӗ. Вӑл Хӗлхем конкурсӑн лауреачӗ. Айтӑр-ха ҫак пӗчӗк талантлӑ хӗрачана тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер, ӑна хавхалантарар. Айда юрлар-и? Эсир паян шӑхлич сассине те илтрӗр. Халь вара итлесе пӑхсамӑр флейта сассине. Скайрим. Дмитрий Куруленко сирӗн умӑрта. тӑвансем, ҫӳлелле пӑхӑр-ха тархасшӑн. Чӗкеҫсем те пирӗнпе пӗрле савӑнаҫҫӗ. Вӗсем те пирӗн юрӑмӑрсене, пирӗн хитре сасӑсене илтсе савӑнаҫҫӗ. Малалла сирӗн пата культура училищин студентки Ирина Васильевнӑн вӗренекенӗ Бурмисова Татьяна «Выйду на улицу» вырӑс ташшипе тухать. Айтӑр ӑна тӑвӑлӑн ҫыпса, алӑ ҫупса хавхалантарар. На улицу солнце не Парни молодые свели меня с ума. Выйду на улицу, гляну на село. Девки гуляют, и мне весело. Девки гуляют, и мне весело. Матушка родная, дай воды холодной, сердце мое кидает жар. Раньше я гуляла в зеленом саду, думала на улицу века не пойду. Раньше я гуляла в зеленом саду, думала на улицу века не пойду. А теперь под вечер аж пятки горят, Ноженьки резвые пляску хотят. Выйду на улицу, к деревцу пойду, Голосом звонким я им и подпою. Выйду на улицу, к деревцу пойду, Голосом звонким я им и подпою. Бабушка, слышишь, соловушка поет, А там под горою пляска идет. Выйду на улицу, солнце не па, Парни молодые свели меня с ума. Выйду на улицу, гляну на село, Ух, девки гуляют, и мне весело. Выйду на улицу, гляну на село, Девки гуляют, и мне весело. Выйду на улицу, гляну на село, Девки гуляют, и мне весело. Пирӗн хушӑмӑрта ҫавӑн пекех вӗрентекенсем те нумай. Ырӑ кӑмӑллӑ, ӑс-хакӑллӑ пулӑр, сӑвва Раевская Ирина вуласа парать. Хаклӑ тӑвансем, уяв ячӗпе сире! Сирӗн ӗмӗтӗрсем яланах ҫитсе пыччӑр. Утас ҫулӑрсем яланах утма пулччӑр, тӑрас тӗллӗрсем яланах теме пулччӑр. Сирӗн ӑмӑрта яланах телей ташласа тӑтӑр. Паян саманара эпир питӗ кӑткӑс вӑхӑтра пурӑнатпӑр. Ҫавна шута илсе ыркӑмӑллӑ, ӑс-хакӑллӑ пулӑр ярӑмран пӗр ҫавра. Хапӑл тусамӑр. Тӗнчемӗрӗн тӗнелӗ тӗлӗнче шухшекӗ йӗр палӑрать. Ӗлӗкхи ӗмӗрсен ӗмӗлкин йӗрри мар. Паянхи кун шырланку, чӗрри. Управ турри сисчӳленсе этемлӗхе куҫа уҫма, асӑрханма хушать. Тӗнел ҫинче тӗнче тӑрать, тӗнел хӑрсан тӗнче вӑрнать. Кӑмӑлпа сипетлӗх тӗнчере кӑра, йӑтӑнса анас пек самана кашти. Шур сухалсен асли те хӑрать, ыран кая пулма та пултарать. Терроризм, экстремизм, вандализм та садизм, ксенофоби те нацизм паянхи пурнӑҫри пӳкле пулӑм ятсем чӗрене йывӑр чулӑн пусса, ӑс-тӑна тылласа, чӗлхене тӑлласа саланать халӑхра. Ку синкерлӗх. инкек. Ҫынна ҫын хур туни, ҫынна ҫын куҫ пӑвни, вӗлерни, ҫаратни, аркатни пуҫ пулма тивӗҫ мар ҫӗр ҫинче. Ҫӗр ҫине ыр курма, чыс-хисеплӗ пулма ҫуралатпӑр мар-и? Кун-кунлатпӑр кашни ҫын юраттӑр ҫынна, хисеплетӗр ҫынна, ҫыншӑн ҫын тус-тӑван пулма тивӗҫ ялан. Ҫӗр ҫинчи халӑхсем пӗр каварлӑ пулар, ҫӗр ҫине ҫын ҫиен вут-кӑвар ма хурар, ҫынна ҫын пӗтерен вӑйӑлла ма выляр. Асли кӗҫӗннине, кӗҫӗнни аслине ӑнлантар чӗнне. Вӑй-хӑват пӗрлӗхре, пирӗн пурӗ пӗрле, инкеке-синкеке, синкере сирмелле. Терроризм, экстремизм, вандализм та садизм, ксенофоби те нацизм паянхи пурнӑҫри пӳкле пулӑм ятсем ман тӑван чӗлхере те, ытти пур чӗлхере те архаизм пулса пӗтмелле. Тавтапуҫ. Сире валли, тӑвансем, пӗтӗм халӑх ташшине эпир пуҫтарса илсе килтӗмӗр. Халӗ сире удмурт ташшипе «Калинка» ансамбль савӑнтарасшӑн. Шӑхӑрать ака. Артур! Мӗнле хитре янӑраҫҫӗ ӗлӗкхи чӑваш ячӗсем: Нарспи, Илемпи, Сарпи, Пинеслу. Сирӗн умӑрта Тутар Республикинчен килнӗ Вероника Пинеслу. Пулам санӑн ҫӑлтӑру. Хапӑл тӑватпӑр ӑна, тӗнчерен килнӗ пирӗн пике. Пулам-и сан ӑшӑтан сивӗре, Куҫ умӗнче те эс кӑна, Савӑнсана вӗри чӗре. Хӗвел шевли пулса сана, Эп ӑшӑтан сивӗре. Мана эс сильно тыткӑна, Икҫӗмӗш юрату пӗрре. Ҫӳл тӳпене ҫӗклеме, Чӗлхе ҫинче хитре яту, Чӗтрене чӗреме. Хӗвел шевли пулса сана эп ӑшӑтан сивӗре. Куҫ умӗнче те эс кӑна савӑтсана вӗри чӗре. Хӗвел шевли пулса сана эп ӑшӑтан сивӗре. Мана сивӗ тыткӑна икҫӗмӗш юрату пӗрре. Санӑн пурнӑҫу, сана туй телейми, Ҫиҫет-ҫке ҫӑлтӑр пек куҫу, Шӑрҫисем ик-шиктӗмми. Хӗвел шевли пулса сана эп ӑшӑтам сивӗре. Куҫ умӗнче те эс кӑна савӑтсана вӗри чӗре. Хӗвел шевли пулса сана эп ӑшӑтам сивӗре. Мана эс сильно тыткӑна икҫӗмӗш юрату пӗрре. Эсир асӑрхарӑр пуль ӗнтӗ, кашниех хӑйӗн чунне парасшӑн сире. Ҫавӑнпа та кунта килес умӗн пирӗн шуракӑшсем хӑйсем те сире валли ятарласа хатӗрлесе тӑван патӗнче хӑнара юрӑ ҫырса килчӗҫ. Итлесемӗр вӗсене пӗр кана. Йӑлтӑр-йӑлтӑр вӑранаҫҫӗ ҫӑлтӑрсем. Ырӑ шанкӑр-шанкӑр сас параҫҫӗ шӑнкӑрисем. Сире курас кӑмӑлтала. сирӗн пата ҫитес тесе уйсем урлӑ вӑрманпала килетӗмӗр. Культура ҫурчӗ директорне, ертӳҫине чӗнетпӗр сцена. Пирӗнтен сире 70 виҫе юрран тӑракан Шуракӑш юрпа-ташӑ ушкӑнӗнчен парнелет диск. Кама кирлӗ илме пултаратӑр. Авторскипе пур Александровӑн пӗри вунсакӑр диск, вунсем трактора тӑрать, тепри ҫвӑтӑр пӗререн. Унта вунсаккӑрта вуннӑ минусовка оригинал, тепри ҫинче вунпӗр оригинал минусовка. Спасибо большое. Камаринская. Калинка ансамбле ташлать. Фигура первая с выкрутасами! А теперь ладушки! Вальсок! И снова с выкрутасами! Ладушки! Ай, вальсок! А теперь в круговую! Эхо! Мӗнле маттур пирӗн ҫамрӑк ташӑҫӑсем. Халӗ сирӗн пата. Чӑваш халӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗн шурӑмпуҫӗн руководителӗ Александров Владимир Михайлович хӑйӗн юррипе кӗмӗл уйӑх юррипе тухать. Сӑмахӗсем Таҫтана тухма пултаратӑп! Хоп! Ҫапла вӑл юрату темпе тутарать. Ыталать, ачашлантарать, ачишне тутарать. Опа! Владимир пирӗн юрату тем те тутарать терӗ. Ташлаттарать те, юрлаттарать те, хавхалантарать те. Виталий Романов вара чӗрере суран юрату флейтист тухса тӑчӗ. Юрать, ӑна сӑмах парар апла пулсан. Без микрофона. Микрофон-то работает, минус, минус. Нам минус не нужен, давай. Браво! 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 Пӑхӑр-ха, мӗнле хӑватлӑ вӑл флейта сасси. Халех пирӗн пата чӗкеҫсем вӗҫсе килчӗҫ. Халӗ сире чикансен ташшипе савӑнтарасшӑн ҫамрӑксем. Шары даны до подряд, Шары юны даны, Саркочая, а поворотины, ой, маму, ой, маму, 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 ты наймажила, гори, мати, причал, лавуре, мати, привал. янӑ. Халӗ чӗрене сунтар чӗре суранӗ сӑвӑпа ҫырнӑ Виталий Романов хӑйӗн юррине юрласа парасшӑн. Темшӗн-ҫке ӑна питӗ чӗринче юрату чӗре суранӗ хӑварнӑ. Шӑпача мана паян чӑтӑнӗ пулӗ-ши яла? Суран пулсан тухса ҫыхӑн, ҫиес шӑна ҫырла. Суран пулсан тухса ҫыхӑн, ҫиес шӑна ҫырла. Ир пулман пекех Шапа туртать урмӑйха, Ӗлкӗрсе пырап-ши хыҫран? Хӑрах ура макӑртансан, Епле те йӗрле тусан. Хӑрах ура макӑртансан, Епле те йӗрле тусан. Вара тинех туя Шӑпа пӑхать пӗрмай куҫран. Мӗскер килет-ши вӑл манран? Ӑнсӑртран суккӑрлансан, ҫавах пӗтмен-ха курнӑҫман. Ӑнсӑртран суккӑрлансан, ҫавах пӗтмен-ха курнӑҫман. Пуҫ шухӑшлать чӗре тапса. Шӑпа сыхланар усалран. Тавтапуҫ пурне те. Халӗ ҫакӑнта сцена ҫине Надьӑна чӗнесшӗн, эп ӑна кӗнеке парнелесшӗн, хамӑн кӗнекене. Стахабин? Надежда? Ку ман юрӑ кӗнеки. Тавтапуҫ усӑ курнӑ юрлар коллектив палласем питӗ маттур коллектив. Тав, тав сире. Спасибо. Тавтапуҫ. Эпӗ каларӑм ӗнтӗ, сирӗн пата уява тӗрлӗ ҫӗртен пуҫтарӑнса эпир килтӗмӗр. Халӗ вара Пушкӑрт Республикинчен килнӗ мӗнпур чӑвашсен кӗмӗл сасӑн лауреачӗ, мӗнпур чӑвашсен чӑваш пики конкурсӑн гран-при илме тивӗҫлӗ пулнӑ Алена Савельева кӗрекере юррипе васкать. Ачасем, мӗнле ӑна саккӑрла ҫаптараҫҫӗ? Халӗ пӑхӑр-ха ҫак ташша, саккӑрла ҫаптарса. Калинка ансамблӗ те сире ташласа парать ҫак ташша. Мотор вӑйлӑ! Халӗ пӗлтӗр ӗнтӗ мӗнле ӑна саккӑрла ҫаптараҫҫӗ. Ӗмӗрхи Пӑлхар хулинчен сирӗн пата Ҫеҫпӗл ансамбль килсе ҫитрӗ. Кай-кай Ивана. Ма каймастӑн Ивана тӗрӗс калатӑр. Кай-кай Ивана, ма каймастӑн Ивана, кай-кай Ивана. Шупашкарта анчах мар, кунта та савнине тӗл пулма пулать иккен. Тӗл пултӑм савнине, Светлана Мерчен юрлать. Мы будем в Фанагории. Фанагории, да. И еще на Агадуе. А на самом Агадуе вот такого плана можно? А, конечно. А, в общем, там если что тоже можно. Настоящую музыку не опускайся на уровень потребности толпы. Наоборот, А, чтобы я она... думал, может, это же у меня не чувашская мелодия. Что? Ну, это мировая классика. Мы же... Это же мировая... Может, в Фанагории попробую спеть еще? Каҫару ыйтатӑп. Кунта каччисем халь вӑхӑтлӑ ҫитрӗҫ. Кӑштах тӑхтама тивет. Чӑваша шутласа тепӗр шухӑш калам. Тымарсем чӑвашран тухнипе мухтанам. Чӑннипех те тирпейлӗ, тивлетлӗ, тӗллевлӗ, ӗҫчен те маттур халӑх ман. Нихӑҫан никама хур туман. Эп сӑваплӑ йӑхран, чӑвашран. Тӗнчери халӑхпа манӑн халӑх пӗртан. Чӑн телейӗм тени ҫакӑ ман. Ҫурма вырӑс пулсан та чӑваш чунӗ манра. Тӑван халӑхӑмпа мухтанассӑм юнра. Тӑван халӑхӑм ман, эп мӗнпе ыр пулам? Ырӑ, тату пурӑнма чун-хавал сан парка. Утас ҫулусем утма пулччӑр яка, тӑрас тилӳсем тӗме пулччӑр ялан. Чӑваш чӑвашпа чӑвашла сӑмахлатӑр, вырӑспа вырӑсла, ют ҫӗршыв ҫыннипе ют ҫӗршыв чӗлхипе. Пӗрре мар, иккӗ мар, нумай чӗлхе пӗлтӗр. Тӑван чӗлхем манӑн, чӑваш чӗлхи, тетӗр. Тӑван халӑхӑм ялан та ыр куртӑр, пур пултӑр, юп куртӑр. Чӑвашсем калашле, ҫапла пултӑр. Вот халь тутар ташши сирӗн умӑрта. Яхшы! Каччӑсене мӗншӗн юратаҫҫӗ-ши, пӗлетӗр-и? Мӗншӗн юрататӑп-ши сана, Вероника Пинеслу, тутар хӗрӗ, тутар чӑвашӗ. Юратма пулмасть чури кӑна, илтӗнми суйласа сана. Ҫук санран никам та илемли, эсӗ маншӑн шурӑ пуҫ-шывли. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Ик-вӗрес ватӑн мӑйҫине, Эртисем чӗрҫе муҫҫине. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Вӑй парать мана сан куллу, Ҫемҫетет чуна ҫемҫе аллу. Юратма пулмасть чури кӑна, хатӗрех сана пама чуна. Курсанах ҫухатрӑн пуҫӑма, халӗ сансӑр йывӑр пурӑнма. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Пит вӗрес ватӑн май ҫине, Эсисем чӗрҫе муҫҫине. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Вӑй парать мана сан куллу, Ҫемҫетет чуна ҫемҫе аллу. Юратма пулмасть ҫурри кӑна, эсӗ те чунтан юрат мана. Ирттересчӗ иккен ӗмӗре, пирӗн чун чӗре халь пӗрре. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Пит вӗрен сыватӑн ман ҫине, Эсӗсем чӗреҫе муҫҫине. Мӗншӗн юрататӑп-ши сана? Хам та эп пӗлместӗп-ҫке ҫакна. Вӑй парать мана сан куллу, Ҫемҫетет чуна ҫемҫе аллу. Ашшӗне кура ывӑлӗ ҫитӗнсе пырать, унӑн ӗҫне вӗренсе пырать. Амӑшне кура хӗрачи ӳссе ҫитӗнсе вӗренсе пырать. Пӑхӑр-ха пирӗн умӑрта Тутар Республикинчен, Пӑлхар хулинчен килнӗ Яковлевичева Валентина, унӑн амӑшӗ, халӗ вара анне эсӗ ир тӑран юрӑпа унӑн пӗчӗк хӗрӗ Оля тархасшӑн. Анне, Куракансем паян чӑн телейлисем. Сирӗн умӑрта мӗнле халӑх ташши кӑна пулмарӗ-ши? Акӑ халӗ сире ирансен халӑх ташши Дапка, Калинка ансамбль ташласа парать. Έκαψα το χθες, νύχτες μου παλιές. Ρίψαλα οι αναμνήσεις έγιναν κι αυτές. Λύπες και φωνές, άδικες ευχές. Κι άφησα σε μια γωνία νύχτες πληγές. Έκαψα το χθες, νύχτες μου παλιές. Όνειρα και εφιάλτες ρίχνω στις φωτιές. Δάκρυα καυτά, ψέματα πολλά. Μοιάζουν σαν δούπι ταινία που δεν βλέπω πια. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά. Όλα θα τα αλλάξω και θα το φωνάξω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά. Όλα θα τα αλλάξω και θα το φωνάξω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Έκαψα το χθες, νύχτες μου παλιές. Κι από το μηδέν αρχίζω όσο κι αν δεν θες. Δάκρυα καυτά, ψέματα πολλά. Πλήρωσα όσα χρωστούσα και τα δανεικά. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά. Όλα θα τα αλλάζω και θα το φωνάζω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Everybody say. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά. Όλα θα τα αλλάξω και θα το φωνάξω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Βάζω μια φωτιά σ' όλα τα παλιά. Όλα θα τα αλλάξω και θα το φωνάξω. Περασμένα, ξεχασμένα κι όλα απ' την αρχή ξανά. Мӗнле илемлӗ вырӑнта эсир пурӑнатӑр, пирӗн хаклӑ тӑванӑмсем. Тутлӑ шӑршӑллӑ улӑхсем, симӗс вӑрмансем пире ӗнер паянта кашни кунах тыткӑнларӗҫ. Ӗнер пирӗн хӗрсем сирӗн вӑрмансенче пулса курчӗҫ. Ҫавӑн ҫинчен пире халӗ Светлана Мерчен вӑрманта, ҫурхи вӑрманта юррипе савӑнтарать. Ну, мӗнле, манпа пӗрле юрлатпӑр, ташлатпӑр, савӑнатпӑр. Опа, кайрӑмӑр. Оп. Пурте пӗрле, ҫурхи вӑрманта. Ҫурхи Тавтапуҫ. Тусӑм пар сассуна. А, а, каҫарӑр тархасшӑн. Унӑн тем тӗрлӗ юрӑ пур та кӑштах йӑнӑшрӑм. Симӗс-симӗс топольсем. Пурте унпа пӗрле ташлама пултаратӑр, савӑнма пултаратӑр.